Ang mani-mani nga itong itanom mga kabukid, luwag na. Dagan na kayo. Torang kanding dito mga kabukid. Dili matog kaon sa kanding mani-mani mga kabukid. Karon mga kabukid, dagan kay bulak atong mani-mani. Kaning bulak sa mani-mani mga kabukid, makaon na siya mga kabukid. Protina na siya. Ang karne, protina. Kaon tani, maro pa tanong karne ani. Nindot ito panglawas ani mga kabukid. Natural siya. Pwede po siya isagol sa salad mga kabukid. Kung magsalad ta, pwede na siya isagol. Yang lami mga kabukid, mura rin pagmani. Tabangan na itong kaon ng kanding mga kabukid, kaya di na matong kaon sa kanding. Hasta ang manok mga kabukid. Nangaon niya pwede rin mani-mani. Atong kanding dito mga kabukid. Di niya madalag kaon. Dili niya matong kaon. Tabangan na itong kaon para mahurot. Lamig yung lasa mga kabukid. Kung masalad ka, gusto mo lang lami og mani, butang yan eh.